Payku saare ngal, payngal bangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle, la wuro Orlando, si tawi ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon e o saa'i ɗo. E wontiiɓe mon, haray lan addi fewndo ni telen Conakry mappundeji ɗin no sori moƴƴa, parce que arrestation arbitraire ji fuɗɗike waɗugol e quartier ji buy ton. E en anditinno jama on kadi préparation laamu ngun. Hande non, nouvelle ji ɗin moƴƴa few, parce que, voilà, hiɗen etaade yewtugol jama on, sensibilisa ɓe, anditinna ɓe ko faandi tele nokkeli ɗin fow, anditinna jama on ko honɗum fewndi. Ɗon andi souvent, en tampinaama quoi. En tampinaama trop. Moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa non. En tampinaama haa jooni, e kala ko watta ko e men profitete quoi, tu vois. E sa ndaari, a ndaari ɗum ɗo, a taway no yurmi quoi. Tuma manifestation waɗi wo pour lo warete. Hay si tawi fuu so waɗa, hara hay hayre o feraaki, ɓe aray ɓe warama. E o injustice ɗo no muusi quoi, no satti, no metti. Mais bon, solution ji ɗaɓɓaama haa en ronku anndude ko honno waaweten ƴettitirde ɗum ɗo. Chaque moment e tous les temps, e ko mi yewta ay hanki tun e hecci hanki lan haala, min ni hannde kadi si manifestation waɗay, wata ɓe waɗir telen ka l'axe ga, parce que enen, souvent, ɓe waray en tun, hay si tawi fuu si en bonna, enen ko en piyeteeɓe, ko en raɗeteeɓe, enen hannda e fuu sina piggal piye ware quoi, tu vois. E ɗum ɗo wata continuirde ni. Donc, ɗum ɗo wata yaarude ni tun, hara chaque instant enen, ko ni tun ɓe warrata en quoi, tu vois, c'est bizarre parce que no satti, no muusi hannde sa ndaari. Si journaliste yalti ko enen warete, si opposition waɗaama ko enen warete, enen kala ko men mina ɓe kuday en. Et puis ɓe kudata ɓen fow, ko paykoy tun, tawoɓe, voilà quoi, na ɓe responsable, na ɓe nodduɓe manifestation, na ɓe fus des jeunes innocents qui n'ont rien à faire avec. Donc, ɗum ɗo, franchement, Colonel Mamadi Doumbouya, franchement, ko wonɗa ko waɗde ɗo, ɗum ɗo na ko labani. Ay, si jama o susal ma haalande ɗum ɗo, haray iɗa waɗde ko labaaka. Franchement, ta jogo laamu ngun, jatta laamu ngun e junngo mawɓe amen ɓen. Jaɓa jawle, raɗoɗa yimɓe, daroɗa kadi e piyugol ni jama on wara quoi. Ɗum ɗo ay, ɗum ɗo no satti quoi. Franchement, ɗum ɗo no satti. Ɗum ɗo non adday révolte. Ɗum ɗo, ɗum wata continuirde ni. Ko ɗum raɗi Alpha Condé, ko ɗum raɗi jama buy ɗo. Donc, ɗum ɗo wata continuirde ni à chaque moment hara an ko ya waru jama on quoi. C'est, franchement, ɗa do a miijitaade, ay ɗa mari ɓiɓɓe. Donc, fanɗi fanɗi o ɗa mari ɓiɓɓe njowo, hara na ɓe wonɗa newude ɓen, tu vois non. Wattan yilay ko wonɗa ko waɗde, ñande wullingol yimɓe quoi, ɗum labaaka kadi. C'est-à-dire, ɗum ɗo no kaani, ɗum ɗo no kaanani autorité la Guinée on. Franchement, c'est trop grave et bizarre. Alors, chers compatriotes, ko ɓernde hoyi wo, ko satti wo, ko ma wowle. Ay, menen ko ma men wowla. Ko ɗo non mi toroto giɗoɓe am ɓen, sendutugol o vidéo ɗo, ko ɓuri yaawude, waawen humputugol jama on ko fewndi o saa'i ɗo. No anndirɗon non, hara en kapti Ousmane Gawal ka Palais Mohammed V o saa'i ɗo. E no anndirɗon non, imo tawa e ko woni kon cible fewndo ɗo ni. Haray image hewti tawoyɗi Ousmane Gawal naati ka Palais Mohammed V. Donc, dans un réunion privé, ko tawata e acteur ɓe no tawa e piiji buy, no anndirɗon non, ay mi haalani on. Hannde kadi en humpitay woni jama on nokkel fof kala ka fewndori e ko tawata ko ɗum fewndi nder ton. Toɓɓe ɗiɗi tabutuɗe e leydi Conakry ndin hannde, ɗon anndi syndicat ɓen ɓe anndintinno ɓe yarata ɓaawo, ko yeeso tun ɓe fokkitiri, ɓawto ka tawi kamɓe e Mamadi Doumbouya ɓe waawali faamondirde e hoore condition ji ɗi ɓe holli ɗin. No anndirɗon non syndicat ɓe leydi la Guinée ndin ɓe anndintinno ɗe toɓɓe ɗo, haray kala journaliste jo jogitaaɗo ka prison, haray on ɗon ko ma accite, salaire fonctionnaire ɓe ɓen, ɗum non kadi ko ma yoɓe. Ɓe annditini kadi haray prisonnier ɓe jogaɓe ɓen hewre tooñe ɓen non kadi ko ma accite. Vitesse supérieure, ɗon anndi Payku Saare haalanno on ɗo e mois d'avril, haray goonga feeñi Conakry. Min ni on ko préparité kon fop ko ɗo e mois d'avril. Ɗo e mois d'avril, haray goonga feeñi e saare Conakry nden, ko hombo luttata, ko hombo yaata. Awa, mi weltanike on. Ɓe wi'i kala ko satti, ñande goo hoyay. Ñande kala mi naati ka réseaux sociaux, mi yi'i sonnaajo pullo no wulla. Ɓe waranii lan, ɓe piyanii lan, ɓe gaañanii lan, yarlanaaki ɓe. Annditee ɓiɗɗo wanaa saaku maaro, Ɓiɗɗo wanaa saaku foññe. Ñande o warane muñño, ko ɗum waɗi si ɗum no wattude. So yi souvent, si min holli fasji amen goo, yimɓe ɓen ƴetta men yimɓe bonɓe. Kono le, en tant que en yottaaki, en ɓuttintaa. Ɗum ɗon non mi haalanay on ɗum. Ko neeɓi neeɓi, ko neeɓuɗen hulde, ko neeɓuɗen dogude. Ñande goo ko maa yottoɗen. Yottoɗen fewndo men, walla ñande goo yottoyee fee woɓɓe goo. Ko nii maamiraaɓe men e baabiraaɓe men dogi, ari fatti e leyɗe janane, ko ɗum e nokkeeli buy ɓe haɓɓitii ɓe raɗoto en. Mi wi'i, si ɗen faalaa yottoɗen, si ɗen faalaa accen ɗon, kono ñande goo ko maa yottoɗen. So yi'i ɓe huli, ko fii ta en yotto, parce que hiɓe tooñi. Si a yi'i tagaaɗo tun catike e fenaande, ko parce que himo tooñi. E no satti ɓe. Heɗoɗen o parti ɗo nanon, ko anndirton ɗo wanaa sama kala, ko soobee no yurmi haa. Eɗen no kumpay kun ɗo warira e jento ɗon. Wallahi. Et ils étaient arrêtés au bord de la route, au niveau de Hamdallah Pharmacie, juste à la station Total. Et c'est là-bas qu'il a été par une pick-up qui descendait. Selon les jeunes qui étaient là, ce qu'ils nous ont informé, que la pick-up descendait de Bambeto vers Hamdallah. Et c'est ce dernier qui a, une personne a tiré sur lui. Il est tombé, ils l'ont pris maintenant pour l'emmener à Jean-Paul II. Lorsque je suis arrivé, on m'a informé. Après, on s'est dit entre nous d'informer la famille et puis de l'envoyer à Ignace Tine pour qu'on puisse faire l'autopsie. Parce que nous ne sommes pas d'accord qu'on le, comme ça et puis qu'on le prend pour l'enlever sans faire l'autopsie. C'est comme ça, on s'est levés tous, on l'a pris, on a envoyé le corps, ils nous ont donné le papier qu'il faut d'abord à Jean-Paul II, et puis on est parti avec le corps à Ignace Tine. Et on a rencontré les médecins qui étaient là-bas, les médecins légistes, ils ont enregistré le corps. Et puis nous, on est rentrés dans le bureau du docteur Hassan, il y a son papa et un des frères voisins aussi dans le quartier qui sont rentrés. Ils ont été informés que de revenir demain. Et il va nous donner les directives pour aller rencontrer le procureur Gassimou Adiffi. Bon, o wonɗo ɗo waɗde témoin, ko paykun innetee kun kun Ibrahima Touré. Ibrahima Touré, e ɓe fellu mo, ɓe teyi bas. O jooɗi ka pick-up, o viisi ɓernde nden, ɗo o felli mo ɗo. Ko ɗum waɗi en wata hollirde vidéoji goo, photoji goo ɗo. Ka ɓernde, o felli mo. Na dey fellugol ma fii ta maayi. Ko fellugol ma fii ya maayi. Ma a wata fellude goɗɗo e ɓernde. Hande a watta formation fii fellugol goɗɗo e ɓernde. Kun paykun ɗo ko e ɓernde ɓe felli mo. Hiɓe andi le kamɓe wonɓe tirude ɓen, kala fellaaɗo e ɓernde, an on na fii ya immito, ko fii ya maayo. Ça, c'est clair. A wata fellude goɗɗo e ɓernde, parce que no woodi organji ɗi tappata. Hay si tawi wana kural waɗɗa, ko fii on tigi maayo. Donc, innugol ɗo no yaade yiida e procureur de la République, ɗum fow, ce n'est rien. Parce que menen men yaltini ɗo, ko garde corps jo Mamadi Doumbouya felli goɗɗo, causa. Vidéoji ɗin yalti, jama on yi'i. Est-ce que ɓe ñaawno mo? Yahi haa o identifia, tawi mo e nder oto hun, RAV4 ka ko Honda, o tippi, o sonkani policier ɓen, o landi ɓe ko fiyo non ala fellude yimɓe ɓen. A yahi haa o identifiama ɓaawo Mamadi Doumbouya, ɓe reconnaître kanko Amara Camara o faalano yeddude. Kono tawi image ji ɗin, c'est indétestable. Ɓe ƴetti mo ɗon, ɓe naɓi mo ɗon seeɗa, ɓe ni ɓe sokoyi mo, ɓe naadi mo ka nder palais Mohamed V ton. Voilà, kono haani o darto ɓaawo Mamadi Doumbouya mo waɗi camouflage. Ɗo hannde kala fellaaɗo ɗo, ta habbo justice. Parce que no woodi no fellaaɓe tan, tan Dadis Camara, ɓen haani heɓaali justice. Kala fellaaɗo ɗo, so a wi ko justice, nara ko justice Allah on. Ɗum ta goɗɗo yangoore mum. Kono non ɓe innirta on, ko ma ɓe waɗa ɓiɓɓe mum ɓen autopsie. So yahi e définition ko wiyetee kon autopsie, ko wiya kon autopsie, kon woni ɗum. Autopsie taw, si ɓe waɗay ko seekugol reedu ma ndun itti ka ɓernde, haa ka ley wuddu, ɓe seeka ɗum ɗon, ɓe wanta. Voilà, ko ɗum innetee autopsie. Anndi ko mbo wattee autopsie? Ko mo anndaa ko honɗum wari mo. Ko ɗum innetee autopsie. Kono autopsie mo wonɗon haalde fii mun ɗo on ɗo, kon ɓe woni ƴettirde paykoy koy. Hiɗen anndi dans les sciences médicaux, si tawii neɗɗo maayi accident, ɓe waawi ittude tere makko ɗen, fuɗɗori ɓooƴe, naɓi jope, haa ko nannditata e mun, ɓe naɓa ɗum e firgooji, tawayɗi ɗin firgooji ɗon permetay ɗum ɗon waawugol respirugol. Annduɓe ɓen non no anndi ko fiyonni moni wolde, ko woni ɓe ɗum tan nadde e ɗin domaineji. Enfin, ko si ɓe felli goɗɗo, ko kamɓe tigi imposata autopsie. Honto autopsie watte? Ko ka chirurgie waɗi ton. Ko ɓe watta ton ñawgol temmeeje ko nantata e mun. Ko ton ɓe natta on, yo ɓe naɓu on ko urgence. Ɗo yo ɓe naɓe ɗon. Ko kamɓe tigi wiyata ma jooni yahee arton janngo. Parce que autopsie ƴettata leere 2 walla leere 3 haray gasi. Si tawi e ko faala ɓe waɗde autopsie. Kono no ɓe naadiri mo ɗon, hiɓe seekude mo direct, yaltina ko woni kon ka reedu ma fof, ɗin organji ɗon. Ɓe waɗa ɗi ko wiyetee kon trafic d'organe. Ɓe naɓa ɓe yeeyata ɗum. Hannde si a yeddi ko mi wolan ma ko, naatu sur Google, winndoɗaa. Lanndoɗaa ɓooƴere ko jel jarata. Lanndoɗaa jopere ko jel jarata. Ndaara non ko mi won ma kon haalande, e ko fii honɗum ɓe woni warirde ɗe yimɓe, ɓe waɗa ɗum trafic d'organe. Parce que la Guinée no hawni ko tawata piiji no waɗde, e no satti, ko tawata piiji ɗin no jillondiri, no jiiɓiti. Ko wi'a kon autopsie, ko huunde salteere tawnde annduɗo fop. So a yi'oy, nde ɓe jonta on fureeji ɗin wo, haray ɓe haɓɓi fure on haa moƴƴi, ɓe ñooti, ɓe waɗi ko ɓe faala kon waɗde fow. Après ɓe jonta on fure wonduɗo e kasange, ɓe nayo yaw wattinoyon. Haray ƴettuɗon on fure ɗon, o yi'ay poids makko ko hayfi kon. Donc, si en ndaari wano ɗum ɗon, e no yurmini vrai, hino satti, kono alaa, satti ko yo hoyu. Kono no satti, ko woni kon waɗde la Guinée, no satti, moƴƴa non, no satti haa, kono en wulli haa en ronki. En hu'i faabo haa en ronki. Alaa ko en naataali, parce que min mi haalanno ñande goo, mi wi'i, naa sabu Cellou Dalein fulɓe ɓen wona warireede. Je l'ai toujours dit, kono, merci beaucoup Diallo Khalil. Partageanee lan vidéo on, s'il vous plaît. Min mi haalanii non, parce que ɓe wi'i, sa yangike, a jindi ɗuuɗay ko yi'uɗaa. Wooda piiji buy ɗi faamuɗaa. Ko ɗum ɓe wi'i ma ka lekkol, ko théorie e pratique. Menen ko men pratique ɓe aduna on. Mi haalaniino on, ko woni kon warde fulɓe ɓen wanaa sabu Cellou Dalein. Kono on saa'i, jama on waataano lan faamude. Parce que si ɗa haalude ko goɗɗo faalaa ka nande, walla fii himo yawiti ma, o waawataa ma jentaade. Hannde, wanaa sabu Cellou Dalein fulɓe ɓen wonaa warireede, ko sabu syndicat ɓen. Hannde Cellou Dalein iwii la Guinée. Ko goonga, Cellou Dalein waawataa hootude ton. Hari itti 2015 haa 2020, mi nanayno woɓɓe no jooɗoo no wi'a, "Ah, ko Cellou Dalein waɗi hannde, yimɓe ɓen no wareede." Wanaa sabu Cellou Dalein. Kono hari on faamaali. Naa Cellou Dalein monanaa. Si luttii kamɓe tun e Cellou Dalein tun, haaju maɓɓe alaa. Kono ko yo on anndu no woodi cukkaaɓe. Sa innaama ko la Guinée fof woni maayde, aray no kirɗi. Parce que ndaaru waraaɓe ɓen fof ko honto wonaa wullireede. En ƴeewii ɗo e quartier ji buy ka manifestation ji waɗi, ko tawata jamaa on alaa wullude. Ñande non hakke ko wonɗon ko waɗude yiltitanii ndi leydi la Guinée. On suma on annday ko honto turiiɗo fewti. So indi leydi, jamaa on gerdi e développement ndi, kala lanɗo arɗo marsata, parce que crime ji ɗin no ɗuuɗi, ko wiyetee kon hakke. No ɗuuɗi. Ko ɓe waɗi en kon, si tawi hay yaafiɗen ɓe waawataa marsude. Leydi la Guinée ndin, 100 ans plus tard, développement heɓotaako. Parce que jooɗagol wullina miskiino e hoore fenaande, e hoore tooñe, hein? Parce que tout simplement, koye paykoy ɗo, fus alaa ko koye waɗi. Membre ɓe syndicat ɓe no ɗon, ɓe susta ɓe nanngude, ɓe susta waɗde ko ɓen wi'a ko. Hein? Jooni non, laaɓani hannde fulɓe ɓen, wanaa sabu Cellou Dalein de, wona ɗen warireede. Cellou Dalein waɗi jooni duuɓi 2 o alaa ka leydi la Guinée. Haa hannde o noddaali ton manifestation depuis o yalti ton. Est-ce que ɗum empêche en wargol? Mi wi non, na leadership manque ka leñol men. C'est l'objectif. Si objectif alaa, marsata. Jooni non, ma waɗen plan légitime. Plan ji ɗin ko ma ɗi tracé. Ko ma mokko baaɓe men ɓen, marɓe ɓen pehe, immo darto. Sabuna, si kontiniri ni, ñande goo aray hara alaa ko wowlon. Déjà, on yi'i on teddinaaka. Mokko baaɓe fulɓe ɓen, on teddinaaka, autorité on teddinaa on. Ɓe respecta on parce que ko woloton kon e ko waɗoton kon yaada, yiida, feppondira. Sa hannde ɓe teddina Alhaji Alsayni Dalaba, no woodi ko waɗi. Sa hannde Siga Sellu Dalen no raɗe Lagine, tawata ko enen woni majorité leydi ndin. Ɗo sikkude ko Sellu Dalen faiblina. Wala ɗo, sa hannde hino yeddondire si pullo wona e premier ministre. Ɗum ko faiblesse leñol men ngol. Ittugol yila. Jaasingol mo mum. Anngal anndugol valeur mum. Hein? Hannde hino yeddondire. Yiya ɓurɓe ɓen fanɗude no ina ɓurɓe ɓen ɗuuɗude ardotaako. Ɗum ko jaasere. Ko anngal anndugol ko faala. Manque de compétence. O yine, manque de compétence. Mankugol anndugol ko honɗum duwa waɗde. Parce que sa ndaari hannde, hino yurmini. Se feƴƴi ɗon, ɗiɗo waraama hannde. Annda ɓen taw, ɗiɗo wara ɓen. Jente kadi newne kumpay kun ɗo, woni ko yewde, s'il vous plaît. Heɗiteeɗo ko oɗo woni yewtude no ɓiɗɗo makko warira. Ko ɗum wonde sa jooɗi ka miijitike, a taway hay yawgol Lagine wana solution. Jento. Ɓe caccini en ka leydi men. Heɗeeɗo oɗo kay no warira. Heɗe. E ala. Parti justice on, ko kamɓe wonnuno e niveau maɓɓe. Jaati fellanɗo lan on, mi yarlanaaki mo. Biro, mi wondiri darooɓe lan ɓen. A yakku ko woni kon e hakkunde an e Allah. Hino tiiɗi, mi anndaa ko woni hakkunde Allah, min e hakkunde e Allah fuu. Kono, ka wi'ɗon on yarlaaki ɗon, mi sikki ko ɗum ɗon tun Allah yoɓanta on. Justice, Lagine, ta gooto abbo. Personne. Mamadi Doumbouya won ɗon waɗde, ko kanko woni justice on. Kanko woni justice on. Kanko woni justice on. Ta gooto habbo ɗo, c'est-à-dire, Pullo Fuuta ta habbo justice. An ala justice. Lagine, Lagine, Pullo Fuuta ta habbo justice. Tawi ko justice o lorɗa. Haray waalo ɗanɗa. Ha? Waalo ɗanɗa. Parce que ɓe fittantama gonɗi. Ɓe wona légal. Ko fenaande ɓe suɓi. Ɓe wolata ko haani kon. Ay non menen, e ɓe sukaaɓe fulɓe, meɗen accitiri ni hoore amen. Men yiyay. Wallahi, billahi, tallahi. Mi wolante goonga. Ko en yaltay leydi Lagine ndi, dogen wonen ka jananiri. Walla si en wonay Lagine, wonen naafigiiɓe. Oy goy si gaggiɗo fulɓe en fof no tooña soka. Asus, ta wolde. A wala tu ɓe ɗaɓɓa albala ɓurɗo tiiɗude ɓe fayo ɓe meƴƴe ka mbabba. Et puis ɓe soka ɓe waɗa gardi, ɓe waɗa bogoro kadi. Ha? Hara yimɓe ma ɓe no jooɗi ka yaasi. Asus, ta wolde. Min, hande, mi yiyay fulɓe goo, no wi'a woppay kusaari no duwa hendeede soke. Mi yi'a ɓe miijoo ɗum. Mi yi'a ɓe holla ɗin annuyeeji. Wallahi. Mi ndaara ɓe, ha? Min na bon. C'est pas grave. Hande ko e Pular mi woni yewtude. Ko Fulɓe woni lan heɗaade. Sey goɗɗo no ina Paykun Saare ko taafen. Amma wona taafen on ko wonɗa waɗde. Haa ko tawata Lagine jentoto ma, haa ɓe annda ko wonɗa wowlude. Hande ay wowlangol leydi Lagine ndin ko problème. Ɗon anndi ko circonstance jonɗi meɗen woni wuurude. Ɗo hannde no men woni wuurirde. Hannde ara e famille ma faala ma yiide, ɓe wata ma yiide. Fii honno? Sabu ko woni kon mettude ka leñol ma. Ah? On faami? Sabu tun, ɗa yii ko mettu ma wowluɗa. Tawa ta wata yaade hay ka leydi ma no haaniri. Tawa sa yahi, ɓe prépari tooñe ɓurɗe hulɓineede ka ɓe fawe. Fii ta wowlu fulɓe ɓen jento. Ɓe tawa on influence ma ɗon, no wonani ɓe dangereux, no menace laamu maɓɓe ngun. Kono hara même temps, ko fulɓe ɗimmooɓe ma woni waɗde plan, no ɓe nangire ɓe jogo ma. Ɓe meƴƴa ma ka mbabba, hara ko ɗum woni programme maɓɓe on. Bon, c'est bizarre. Ndaare ɓee ɗoo no wulla ɗoo, fii ko ɓiɗɗo maɓɓe on wara kon hannde. Oo ɗoo ko wiyetee ko Mamadi Keita. Mamadi Keita, hari baabe makko ko police routier. Baabe makko ko e ɗum maayi. Hari ko ɓe routière, police routière. Kun paykun. Wara kun sonfoniya. Baabe makko ɗon anndi non. E police routière jo Conakry. Hannde, Sa innama goɗɗo ko police routière Conakry. Jaraa miɗo wowlane, si tawi ɗa anndi leydi ndin Conakry. Haray no woodi ko sifoɗaa fii ɗum. Haray ɗa woodi ko annduɗaa ko wiyetee kon police routière. Kun paykun ɗoo, ɓe teyi pas, ɓe felli kun, ko 17 ans kun mari. Ɓe teyi pas, ɓe felli mo ka hoore. Ka hoore ɓe felli mo. Na deynugol, yo mi felle, e fii ya jukku, walla fii ya wonu handicapé, mi fellete fii ya maayi. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Ko ɗum ɓe nelaa. Ko ɗum kadi ɓe jonna. On anndi non, min mi haaluno ɗoo go yanki, e hecci yanki fop. Min ni Bala Samura, o wi'i mo habbiyo. Bala Samura, min ko mi haalanta on kon fop, naa ko waɗata yontere walla balɗe ɗiɗi, si mi wowli hannde, janngo a yi'ay. Ka, je l'ai toujours dit. Je l'ai toujours dit. Min ni Bala Samura wi'i no habbi on. Ah, mo habbi on de. Parce que o wi'i si o yalti, ils vont vous maîtriser, ils vont vous mater. Mais ko ɓuri mettude fof, ɓe woni ɓe warde koye ɓe taw ɓe ka cuuɗi maɓɓe, ɓe fella ɓe. Ɓe ndaara kuurji ɗin, ɓe annda ko pullo woni ɗo, ɓe wara. Sikki hannde pullo alaa piirde fii laamu. Hannde ɗen deƴƴi. Hannde ɓe piyi en haa jooni en yondinike. C'est-à-dire, jooni, si a yi'i hannde sukaaɓe buy dogi naatiri Nicaragua, min mi felaa on ngoy. Miɗo anndi souffrance ko wonduɗon kon. Hannde ara Américain ɓe, ɓe anndu problème mon on. Wallahi ɓe raɗotaako, ɓe sattinanta on, ɓe jonna on ngol leeɓon ka wonon. Parce que si a yi'i suka pullo tun dogi yalti la Guinée, wallahi no woodi sabu. Hannde ko pullo mo alaa feere tun jotto ka leydi ɗon. Alaa pullo mo alaa mone mustaɗo. Pullo mo mone musta on alaa. Fop mo yiɗa o hannde, hino moni kono fuy wawata. Lan anndi sukaaɓe hannde, rêve maɓɓe on fof ko naatugol ka inscription armée américaine. Ko ɗum tun woni ko ɓe faala. Ɓe iwi ɗo, ɓe yahi Turquie, ɓe yahi Nicaragua, ɓe naati Amérique. Mais faale maɓɓe on, wanaa ɗaɓɓugol mbuuɗi, wanaa gollugol e supermarché ji, wanaa dogingol taxi je. Faale maɓɓe on fof hannde ko yo Américain ɓe ɓen ƴettu ɓe ka armée américaine. Ko ɗum woni faale maɓɓe on. Ɓen sukaaɓe no mari vision. Ko satti e maɓɓe, ko muusi ɓe. Tawata hannde miijo maɓɓe ngon, tawgol si ittay ɗum ɗon. So ndaari hannde sur TikTok, no woodi paykoy buy heɓu koye feere naati ka armée américaine. Wallahi, miɗo anndi. Je connais leur objectif. Je connais leur vision. Mais he, woɗɗitiiɗo faabotaako ka wuro. Sa woɗɗitike, a waawataa faabaade ka wuro. Ko la Guinée woni fuu. Ko ɗum mawɓe fulɓe ɓen wi'i, sa woɗɗitike, a faabotaako ka wuro ma. Miɗo reeni ko musta on kon, miɗo anndi annde mon nden. Kono, eɗen tori Allah ballo, mo kala e men ko miijii. Kono si tawi ko ko moƴƴanta en kon, yo Allah moƴƴinan en. So yii à chaque moment, mi wowlay, mi fillo, mi ni en wakkilo. Parce que handa e feƴƴude e men, hara ɓiɓɓe men kadi ko ɗum wuuri. Baabiraaɓe men, dans l'histoire de la Guinée, ko ni ɓe ɓuuriri. Wallahi, baabiraaɓe men, ko ni Sékou Touré harnirnooɓe aduna, ɓe dogi, ɓe yalti leydi ndin. Ko Lansana Conté waawnooɓe artirde. Ko feƴƴi kon tan Alpha Condé ɗen anndi, ko feƴƴi kon tan Sékouba Konaté ɗen anndi, ko woni kon feƴƴude tan Mamadi Doumbouya kadi hiɗen reeni. E hannde no fanɗi e men mo alaa ɗo duuɓi 20. Ka heɓuɗen 50 ɗo, ka 30 naati o, hara enen aduna men on fecci hakkunde. E si kontiniri ni, o yii faale maɓɓe on, kono Cellou Dalein feƴƴinire. Si feƴƴi e Cellou Dalein, haray feƴƴi e histoire men on. Haray kadi ko ɓe ɓiɓɓe ɓe woni ɗon heɓude, ko ɓen kadi heɓata ngurndan ɗan wonɗen wuurde ɗan fewndo ɗo, haray ngalaa choix. So eɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, min ni ko ma pullo wona premier ministre, y a la cause. Min haaju an alaa ko ministre jo waɗete, parce que min, mi ñaamanta ministre, mi faalaaka mbuuɗi ministre, min Allah no okkori lan ngurndan an ɗay no mi wuurira haa mi maaya. Kun no satti. Ndaare wano oo ɗo. Nane ɓee ɗo no wulla ɗo, linta ko kumpay ko maɓɓe waɗanaynooɓe. Heɗitee ɗo. Oo ɗo non, ko jaajiraawo Mariama Kankalabe. Artiste jo, Murtina yaade. Ko jaaja makko woni wullude ɗo. Yurmi. Parti justice on, ko kamɓe wonnuno e niveau maɓɓe. Jaati fellanɗo lan on, mi yallanaaki mo. Mi yallaaki few. Ngude o yaata e nokku mo walli men ɗo, parce que paykun kun no ƴaani. Kala piiwɗo bonu kun ko kanko wallata men ɗo. Hari goɗɗo hayno watta courant ko quartier ɗo, hari men naadi mo hay fee on. On ɗon no ekkutude mo ɗo fii courant, si prise amen boni kanko wattata, si rallonge boni kanko wattata, si kala ko bonani men ga e nder courant on ko kanko wattata. Paykun kun kadi baawo mun hari ko police routière. Baawo makko ko e nder cortège lanɗo on maayi. On jaaraama, ko Taïbu Diallo mi innetee. Ko min woni neene Mammed Keita feƴƴinɗo on. Ko mi immi bimbi hankin kikiɗe mi wayni mo ɗo, min nila yaade donc alan jogii traitement fii boobo on, miñan makko. Bimbi ko mi moto à 6h20, mi findini mo ɗo. Min, mi ƴetti mbuuɗi, mi jonni mo 10 000. So immike yo soodan paykoy koy ɓe itta kooƴe. Ɓe wona ko nder kuuru ga haa mi arta. Mi porfita tinna mi yaana résultat ji boobo on kani. Awa ko e nder ɗum ɗon mi yalti mi yehi. Donc, ko mi henndotoo résultat ji ɗin ɗon, téléphone an on soni. Goreejo makko goo noddimmi ko téléphone won neene paykun mamme ɓe fellii mo ko ɓaawo. Min ni ari on to, min ni ari mo ari ko bitiki mo soodde ko ɓe ittirta kooƴe kon, mo hucci ko ɗon ɓe felliri mo ko ɓaawo. Min ni awa, mi noddi ɓe. Min ni ɓe tawnan mo, si mi ar mi tawa ɓe ga, ɓe ni mi abbo ɓe donka. Ko ɓe tawatan mi ɗon donka, tawet boobo on feƴƴini. Ɓe feƴƴini ko laawol sullaaru. Imo janngude, mo jogii 17 ans. O waɗi brevet, hikka ko brevet wonnoo waɗde. An wala toon fii laamu. Ɗo ko mi wi'i, parti justice on, ko kamɓe wonnuno e niveau maɓɓe. Jaati fellanɗo lan on, mi yallanaaki mo. Mi yallaaki few. Min kom neene paykun kun mawɗo. Ko min hecci neene makko, neene gooto, baaba gooto, minen ɗiɗo heedondiri. Nder ko mi gaynata ɗon, paykun an kun no waɗi téléphone mo, mi nani mo inna, "Ee neene." Min ni honɗum? O inni goreejo an on windani lan ɗon, o mi wonde ko lekkol, inni o mamme fellaama. Min ni honto? O inni, "A min kadi mi anndaa, ɓe ni tun mamme fellaama." Mi foosi yaltugol laabi ɗi, tawi hay mi accii a yiide yeeso am. Mi joɗɗini kisa maafeeji ɗi hino ɗi ɗaago, ɗi jooɗi ko pañaa, jooni ɗi ittaaka. Mi yalti yaasi, mi fotti e fayɓe ɓen no jogii mo, menen e kawtal ngal ɗo, ɓe jogii junngo e koyngal gidi gada ko Carrefour ɗo. Ɗo nettu men fotti, ɓe addude mo ko clinique Telen ɗo. Waati hay gooto mi waddaani e mum, ko honto o fellaa, ko honno ɓay min mi yii mo nanngaa, mo jogaa, mo ɗaati. Ɗan anndi ko goonga o fellaama. Mi yehi ko clinique ɗo, ɓen docteur ɓe ɗon essayi waɗugol suture seeɗa. Tawi haray naa ko ɓe waawata tinude. Ɓe inni men, men feƴƴu. Donc, mi yehi noon ko chirurgie donc. Kono nder ko men yahata kon ko oto landaarde tun, so no puu makko, mi tawi jooni ɗuytike no ɗuytaade, tun no ɗuytaade, wa min kadi je suis du corps. Men hewti han donc ko chirurgie, ɓe naadi mum, min mi woni yaasi ɗon, lan tallo ɗon, lan wulla. E nder ɗum, mi va-et-vient o, mi anndi paykun kun ronki. Neene makko mi noddi, neene makko hari kawtal ngal ga jaka noddi neene makko, min hari mi nodda neene makko, neene makko arno donka kono koko parti ko kan o naati. Mi noddi neene makko, min ni a, min ni aru. Mammed ma men addi mo ko chirurgie ga. O inni a, o maayi, min ni a, o maaya non ni hari kawtal ngal go e noddi mo Mammed fellaama. En ɗum non neene makko ari, tawti lan ko chirurgie ɗon. Men jooɗi yaasi ɗon, haa docteur ɓe min waɗa naata yalta, ɓe inni min paykun kun maayi. Ko haa ɗon men anndi. Paykun kun men wondi ɗo haa moƴƴi jes, o yaha e lekkol, ko hikka o watta brevet mo janngude, o yahata e nokku mo walli men ɗo, parce que paykun kun no ƴaani. Kala piiwɗo bonu kun ko kanko wallata men ɗo. Hari goɗɗo hayno watta courant ko quartier ɗo, hari men naadi mo hay fee on. On ɗon no ekkutude mo ɗo fii courant, si prise amen boni kanko wattata, si rallonge boni kanko wattata, si kala ko bonani men ga e nder courant on ko kanko wattata. Paykun kun kadi baawo mun hari ko police routière. Baawo makko ko e nder cortège lanɗo on maayi. Paykun kun famille mun on fof ko Soori. Fof ko saare ɗo. Ko Keita o yiyetee, ko Mamadi Keita o innetee. Ɗo haa ɗon men haali anndude. Jooni non men accii fure on ko morgue ton. Neene paykun kun noddi bappiraaɓe paykun kun e jaajiraaɓe paykun kun, ɓe fof ko ɓe Soori. Jooni ko ɓen men heɗiti, men anndaa ko honɗum ɓe woni fewjude fii kooron. Ko ɓen men heɗiti. Awa, ɗo on nani Mohamed Keita, famille makko on fof ko soori. Awa, bappiraaɓe makko sooriiɓe, e baabiraaɓe makko sooriiɓe, wonɓe lan jentaade. Potto, potto ko haa ka gimbal. Alaa ko mi wolana on ɗo, sinaa on yi'ani hoore mon. Hari ko wonaa wareede, ko Jallo, Sow, Bari, Ba. Hannde menen men lanni, men lanni few. Menen ni si waɗi ponso pansa ka ley danki men woni sorde. Jooni ɓe arani Keita ɓen e Tuureeɓe ɓen. Onon kadi ɓe naati e famiiji mon ɗin wargol. Ay no Alla waɗi na on gerto, na on baali, na on be'i, ko on yimɓe. He, on tagiraaka fii felleede, na on gookiiji. Haray miɗo toroo on, onon kadi yo woodu ko muusi on, surtout ɓe sooriiɓe fulɓe. On anndi wonde ɓe sooriiɓe fulɓe, ɓe ɓeytataa mone, ɓe nafataa. Sooriiɓe fulɓe ɓen, ɓe hollii doole wo siɗɗo maɓɓe mo ɓe nanta haala mum. Ko ɗum Alla no itti fiira e mon ko gayntowo ko dekkugol beere wala fenaande jokka jiɗira bandi. Ɗum ko golle mon. Holloton doole ɗon armi, hiɗon mari formation wo siɗɗo mon. Kono, sinda so naatano ton. Parce que ɓe wi'i, wo ñaaki gooti no ɓuri saaku tew sasa cooƴi. Sa'i hannde, depuis ɗum ɗo fuɗɗi waɗde, en ronku sooriijo pullo waawa wi'de, "Hannde yo mi wakkilo, hay si mi waɗay échec. Mi lappa o lanɗo, min kadi mi hetto laamu ngun." On anndi ko honɗum ɓe sokkiri Colonel Mamadou Alpha Bari? O ka gendarmerie, hari o faami vision ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi si ɓe soki mo. Anndi no satti, no muusi. Ko ɓe woni kon waɗde. Mamadi, ala nana. A waɗi piiji buy, hiɗa waɗde kadi piiji buy. Kono si a accaali, a heɓay battane kaanuɗe. Déjà, a fuɗɗi keɓude battane kaanuɗe. E mi anndintinte itti o say ɗo, ngu laamu ngu iwa e junngo ma no a anndira. E moment kadi mo a habbaaki. Ça, je te dis ça. Anndi o aduna, hiɗa wonda e piiji ɗin fof sina kuddi. Ma Dumbuya hannde Lagine fof haaɓiima. A adori fenaande. A wondiri fenaande. Tu n'es pas un homme sincère. Ko arnoɗaa, a wi'ino jamaa on ko feƴƴi kon feƴƴataa hannde kadi. An, ko Alpha Condé waɗi kon fof a waɗi ɓuri ɗum. E hiɗa continue hiɗa buusude jamaa on e hoore intérêt ma. Et aujourd'hui, je te rappelle, na fii hiɗa jooɗi ka palla, anndi ɗon darde lan. Kono Mamadi Doumbouya gaynaali. Tu vas finir mal. Ay no arduɗaa ni, a yaaray ɓuri ni. Maru no mantoɗaa, windu ka agenda ma. Parce que tu n'es qu'un criminel. Ko watta kun, nafa fus ala, c'est-à-dire, an ko lorrugol tu yimɓe ɓe woni golle ma. Tu n'es, c'est-à-dire, tu es un simple salopard, quoi. Min mi anndaa o ɓii kullil, o ɓii animal sauvage, kono o gerdi kañum haa tawata ko siga ngil kullil laamoto jamaa Lagine. C'est-à-dire ko kala ko ndarirɗaa rawaandu ndun a taway ko ɗon o ɓuriri huɗeede. Na barki, na ɓuttina. Ma ɗum sa jokke laamu ngun, o may ɓuttina jamaa on. Ndaara woɓɓe ɓen bonnande ma, an e ɓen ton huutondiron. Konta ƴettu ɗi dakkali ma ɗi saafaleeji. Parce que min mi anndaa, c'est comment onon kon ɗum jonnira ɗum pinka quoi. Mi anndaa si ko jonnira ɗum pinka si ko wargol yimɓe ɓe. Haray de ko ɗum jonna ɗon instruction. Ma ɗum ko tawata fewndo ɗo ni ministre ala. Tawata hani ɗon buusude jamaa e hoore fenaande. E hoore fenaande. Anndi Lagine ɗo enen fulɓe ɓen. Grève waɗi ba, grève waɗa ba, enen ɓe wara en tout. Et ça fait mal de voir ça. Ça fait tellement mal. Mais wana ɓe ɗo fuɗɗa wareede. En tant que en yottaaki ñande o ɓe wara en. Ma ɗum en fof doge yalten leydi. Ça, je vous dis ça. En tant que en heɓaali esprit yottagol ko wona ɗen ko waɗeede. Wallahi. Ñande o ɓe wara en. Ça, je vous dis ça. Parce que ɗo wana politicien noddi. Jon non, la lansude ɗo message e syndicat ɓen. Sabu mon, ɗiɗo waraama. Sabu mon, ɗiɗo waraama. Hannde ko goonga, magasin e bitiki udditaali Conakry. On anndi woni politicien ba, woni journaliste ba, woni artiste ba, en tant que ɗon faamondiri e laamu ngun, haaju mon no sottude, haaju mon alaa e population on. Ko tuma ɓittaa woo, noddon population on e hoore intérêtji mon. Awa ɗoo, syndicat ɓen, jentee nanon, sabu mon ɗiɗo waraama. Annditee ɓee ko marɓe neene, mari baaba, jogitanooɗo ɓe espoir. E mi tortaako on, mi jeejotaako on. Mi wi'ay on ko obligation, itti ɗoo. Guinéen jon fof yo wonu prêt haa Mamadi Doumbouya iwa ka laamu. Few, fewndo ni gouvernement alaa. Yo fop wakkilo, yalta ka hoore laawol, kono syndicat ɓe ngolliri non. Grève continue haa heɓen ko faalaɗen kon. Déjà telen ka Palais Mohamed V, Seck Jamal. Wo ɓe fixi procès makko mercredi. Fii ñaawoore makko nden, ɓe accitan mo e hoore poursuite judiciaire. Jooni non, enen na ɗum woni problème men on. Problème men on hannde kadi ko yo Mamadi Doumbouya en personne ko yo dégage. Il n'a qu'à se dégager parce que, d'ailleurs, un ko fenoowo, deuxièmement, ko woni ko waɗde ɗo argument fof ko penaale, e hoore manipulation makko mo fokkintini e hoore leydi na ko marsata. Ele ɗo fokkiti, ɓe wari ɗiɗo. Ay hannde kadi ɗen anndi ɗo fanka, muñña, wakkila, wakkilaaka, ko ma jama on wakkilo. D'ailleurs, hannde, syndicat ɓen, kala ka wontirɗo, no hollirɗon no jooma magasinji en. Malgré la Guinée hannde en feppaali. Mo kala immoto e position mum, waɗira no faalira. Sa hannde la Guinée fof no wiya yo kalmu. Ɓe motooji yalta, ɓe otooje yalta. Jooni non si carburant manki ɗo, ko onon fof yaltata ɗo kadi e oolagol e jama on. Wi'ugol ɗo y a pas de carburant, y a une crise totale, ñaametee no satti, ɗum e ɗum no satti. Jooni non hara ka Palais Mohamed V, hiɓe ñaama teewu, watta pompiteeri, yara ko ɓuuɓi, waaloo ko ɗaati. Hein? Wona ko ɓuuɓi. C'est des colonels climatisés et des généraux climatisés. Hein? Onon non ɗon jooɗii, si carburant manki, ko goonga on fesay. Si saaku maaro satti, ko goonga on fesay. Ele son immaaki ɗo haa suumaye on darike. Hay on naafataa Conakry. Est-ce que ɗum no henani on? Billahi, wallahi, tallahi. Mare mani so ɗon ko Payku Saare haalani on ko. Mi wi'i, on anndi tan Alpha Condé ɓe piino on ka juulirde Bambeto, ko wenta ɗon juulirde mosquée de Turquie. Ɗon anndi ɗum ka? Hikka ɓuray. Hikka si on immaaki. Woni ustaasiijo ba. Woni karamokoojo ba. Woni kala neɗɗo, parce que sa wi'ay ka Guinéenjo, a doit piirande intérêt leydi ndin. Ɓe jannguɓe men, woni ka diina, woni ka français. Hannde so ƴetti jannguɓe ɓen ka fulɓe, ko gooto pet way wa Ceerno mo Nenen Bo. Ceerno ko neɗɗo winndoowo ɓanngina, yewta ko anndi, ko feƴƴi e ko woni arde. E nder muɗum, so yahi on jentike mo, on annday ko intellectuel jo toowuɗo, mo jaɓaali trompeede, Ceerno mo Nenen Bo. Hannde le e leñol men ngol, hiɗen mari jannguɓe, ɗen mari diplomate ɓe, wawɓe winndude, wawɓe créer des sites de internet ji, wawɓe waɗde pièce de propagande. Hino ɗuuɗi, siga ɓen yimɓe no ɗuuɗi hakkundeeji men. On faami ne? Hiɓe ɗuuɗi, hiɓe multiplier e nokkeeli buy. Wattugol e muɗum anndintingol on. Wawɓe wowlude no ɗuuɗi, kono jentaɓe ɓen no fanɗi. Sabuna ko ɓuri mi mettude, ko fewndo mi ndaari fulɓe goo wi'ayɓe haaju amen alaa e politique. Mi ndaari mi tawi yo Alla ittu en e majjere nde wonɗen nden. Hay Nelaaɗo mo wonɗen on imitude, jokken, hari mo mari pouvoir makko. Finaaji tawa e manidaaji taariika Fuuta. Sa ƴetti wano Bubakar Biro mo Timbo, hari mo jogiti laamu makko ngun. So on ƴetti Karamoko Alfa mo Labbe, hari mo jogiti laamu makko ngun. So on ƴetti Saykuɓe ɓen Pita haa ko nantata e mum ɓe, hari no jogiti laamu mum ngun. Hannde si mi Pullo Fuuta no inna haaju mum alaa e laamu, haray hino yurmi. Sabuna a yejjiti kala ko marɗaa jawdi, si laamu alaa ko meere. Mi yejjiti a wonɗo leyɗe Porto, woni kala ka wonirɗaa, surtout wonirɓe Canada haa Europe. Ko ɓunni woo hatta yalta. Ko neesi tippi woo ko maa yalta. Hey, ko ŋoŋuɗaa woo ko maa immoɗaa yahaa gollaa. Enen wonɓe ɓen ko jananiri hiɗen anndi. Sa waɗaali ɗum a waalataa e suudu, ka yaltoowo. Piye, raɗe. Hannde non an e nder ɗum ɗon fof, débrouilla haa heɓaa ɗin mbuuɗi, neldaa ɗi ka leydi maa, darnaa suudu, tawa janngo ndun no siifaa liɓaa. Ko ɗum waɗi ɗum ko laamu. Hey! Hannde ko goonga, hay ka armée ɓe alaa e jaɓude ƴettude. Kono politique men on, ko maa faamen huunde wootere. Hannde a yi'ay ɗo Maninka e famille Maninkaajo, yi'a gooto no yetta Konde, oya wi'a ko Kamara, oya wi'a maa ko Jallo, oya wi'a maa ko Sow, ɓen ɗo fof hara ko nokku gootum. Si a yahi ka administration, hannde si a ƴetti wano Ammara Kamara fof no anndi ko Maninkaajo, mais ko innde, ko nom de famille Soso o jogitii. Piiji no nder ton, ɓe hecciino en ka administration, kono onon on anndaa ɗum. Hannde a yi'ay Maninkaaɓe 10, hara ko e famille gooto ɓe jeyaa. Tawa ama oya ko Keita, oya ko Kamara, oya ko Jagite. Mi haalana on ɗo, ndaare, Jiba Jagite. Est-ce que ɗon anndi ko honto woni ka maɓɓe? Hein? Onon on anndaa. Kono ay men waɗi stratégie amen on tefugol fii makko. Ɗon anndi ko honno ɓe yaltini? O ko kanko accueillino Mamadi Doumbouya France. Ye, ko ɗum ɓe wi'i. Jiba Jagite. Si a ƴetti Ammara Kamara, fof no anndi famille makko. Et tout le monde connaît originaire ɓe Kamara ɓen ko honto ɓe jeyaa. Fof no anndi ɗum e nder Lagine. Lagine, mo kala e mum no anndi poye mum on, no anndi honto woni originaire mum on. Hannde no woodi e nder dingiraawi yettaaɓe Ba, hara ko Maninkaaɓe. Kono kamɓe Maninkaaɓe ɓe anndi ɓe. Si a ƴetti wano Ceerno Mamadou Ba mo Dingiraawi, c'est un Maninké, il n'est pas Peul. Parce que kala on neɗɗo naatuɗo e nder conkenwal ukkugol yiite e ngol leñol makko, anndu on naa e ngol leñol o jeyaa. Sabu na min Payku Saare, yo Allah dandan heɓugol moƴƴere e doole tawa ko onon mi piyata. Seede maɓɓe ko mi wolanta on ko, tellement que hiɓe suɓi ka ɓe warata ton. Ndaare si Kalum manifestike, est-ce que on yi'ay ɓe fella goɗɗo? Télé mato to Fidel Castro, est-ce que ɗon yi'a ɓe fella ton goɗɗo? Ko fii honɗum ɓe waɗiri gaz lacrymogène? Ko fii yo jamaa on senndi ton. Kono kamɓe ko balle réel ɓe ardata. Ɓe fella en, ɓe wara en, ɓe piya en. Ko ɗum ɓe holla, ko e hoore ɗum ɓe elta. E no yurmi, mawɓe men wulli haa ronki, fesi noddi faabu, alaa ko geraaka. Kono hay huunde alaa ko marsata. Parce que ko satti kon welaali ittude. E nder mum mi annditinna on, ɓe ino en muñño. Si ɗen faalaa en muññoto haa muññitoɗen. Fus ɓokkataa. Ndaare hannde, hay Pullo Fuuta nomaa ministre, a ndaara adjoint ɓe makko ɓe fof a taway ko kamɓe on. Kamɓe. E jama, Ousmane Gawal, o heɓi occasion naatugol ka Palais Mohammed V. Kanko e Mimi Sou e Mokoso e Amara Kamara. E mi yaltinana on ɗo image ji tawɗi no gasa, goɗɗi ɗin woni public, goɗɗi ɗin wonaali public. E no woodi wonɓe wiide ɓe reconduise Ousmane Gawal. Si ɓe reconduisi mo, haray Mamadi Doumbouya ko woli kon fof ko fenoowo, parce que menen ko men anndiri Mamadi Doumbouya déjà ko fenaande. Ousmane Gawal déjà ɓe tippini mo ka oto, source on yalti, woodi nokkeeli ka rewa. Jooni non mi holla on ɗo, parce que piiji ɗin kadi, ko ma yaltinen, hollen jamaa on, anndinen ɓe ɗen anndi ko fewndi kon fof, no woodi mo ɓe suuɗoto. Kono partout, haray no woodi yimɓe men, ko kumpay kun ɗo woni ko wara. Ino kun. On yii kun ko ɗo woni ko wara goɗɗum. Ɓay kun ko anndaa e hus. Rien. On ɗo janngude. Voilà. On va essayer d'écouter ça. Holla on photoji ɗin. No yurmi. Mamadi, a ɗaynay fof, kono menen a ɗaynataa men. O Usmaani Gaawal ka Palais Mohammed 5. Hino ɗo Usmaani Gaawal, hino Mori Konde, hino ɗo Ammara Kamara. Est-ce que vous voyez bien? Hino. E oɗo 3 millions d'euros tawama ka bureau makko. Oɗo ko Usmaani Gaawal ni, hino mo. O yahi mo waɗi kepi, nde mo yalta ɗo wonde ko max o waɗata. O yi o jooɗiɗo ɗo, oɗo ko Ammara Kamara ni. Ah, baba, on anndaa Paykun Saare hollay on piiji. A équipe on no gollude. Jooni non ndaare e nder ngal taabal jooɗangal ɗo, hino taabal ngal. Ko jooɗi ɗo, ko influenceur jo ivoirien jo wi'eteeɗo Mokoso. O yii mo ka? Voilà, ko jooɗi takko ɗo, ko Moussa Moïse Silla. E oɗo ko Jiba Jagite. Oɗo ko Ammara Kamara. E no ɗo Usmaani Gaawal. Jooni non ndaare ɗo, Usmaani Gaawal no woni ndaarirde Ammara Kamara. Jooni non gouvernement dessous on e CNRD, hiɓe fottude e taaɓe ɓe ñaama. Mamadi, a ɗaynay fof kono min a ɗaynataa la. A wata ɗaynde kadi jamaa on. Jooni nodden ɗo expert ɓe e wawɓe en kaptilande ɗi fotooji ɗo. Tawɓe kañum kadi hino humpiti e fee source ji maɓɓe ɗin. Koni kon feƴƴude ka Palais Mohammed 5 ton. Kamɓe kadi wooda ko ɓe yewti ɗo, faamiron ɓe hakkil e hoore teddungal. Yaaden e maɓɓe ɗo vite fait. Wooda ko ɓe yewti e programme ji ɗo, kamɓe kadi ko ɓe humpiti. Si tawi. Allo, assalamu aleykum. Allo. Way, on ɗo. Janti yettude Allah, selon nos sources, hara en wii ɗo kanko Mokoso ɗo lan direct. E hara yi Ammara Kamara e kanko Usmaani Gaawal e Jiba Jagite e Moussa Moïse Silla, ɓe jooɗi e taabal ɗum ko hanki ka Palais Mohammed 5. Ko honno woni ko humpiti ɗon e fii ɗum? Hara wanaa ko neeɓi. Bon, anndi, eɗa anndi Usmaan Gaawal ko cagaajo. Ko honno woniri caga? Anndi, portooɓe ɓen inna un prostitué intellectuel. A faami, ko cagaajo yeeyuɗo dimankuyaagal makko, tagaaɗo mo hersataa. Usmaan Gaawal hersataa Paykun Saare. Wallahi, billahi, tallahi, j'espère que o nanay ɗum. Usmaan Gaawal ko cagaajo mo hersataa. Min ɗum ɗo non henanii lan hikka. Parce que on fof en yii, ɓe waɗi ɗuma dissolution gouvernement. A yii ha yeeso makko ngon ko photo ka. Ndaare yeeso Usmaan Gaawal on wol. Ndaare yeeso makko ngon tellement annday na hannde kadi na il n'est plus la même personne. Na o aaden gooto on hannde kadi. Ndaare yeeso makko ngon. Abe mi yaltina photo on. Mi ay tun maake meɗen jenti on. Himo ɗo mo, hino mo ɗo, hino mo. Ka Palais Mohammed 5. Ɗo mo fanɗino. O horike o alaa ñaamude. O alaa ñaamude. Hino mo ɗo. O waawataa ñaamugol, fus feƴƴataa ɗon. Hino mo, Usmaani Gaawal ka Palais Mohammed 5. Ndaaree yeeso Usmaani Gaawal, ndaaree ɗum. Est-ce que tagaaɗo oo ɗoo no oo ɗoo ko tagaaɗo ni hannde kadi? A faami? Regardez, ndaaree ɗoo fii Allah o tannabiijo, ndaaree yeeso Usmaan Gaawal ɗoo. Ɗum no hersinanii mo. C'est-à-dire, o hersataa, o hulataa, mais ɗoo non o ɓurtii wirtugol hoore makko, o Usmaan Gaawal, hannde o wirtike. A faamii ɗoo non jooni, ndaaree fii Allah yeeso o tagaaɗo ndu bonooru ɗoo. Hein? Ammara Kamara, mo hecci Ammara Kamara, mo hecci Moussa Moïse, mo hecci Jiba en, mo hecci ɓee ɗoo fow, il est ancien dans la politique. Ousmane Gawal est dans la politique depuis Portos, temps Portos. Ndaare, ndaare hoore Ammara Kamara. Ndaare nde hoore Ammara Kamara. Ay, ay, no hulɓini on. Kono ma en tun. Wasi tawi ko fello ronda hoore makko ɗum. Ay nden. Ay, ay, est-ce que o piyaaka wuttere nde hoore ɓuuta? No gasa nde ɗo tappanooma ko ɗum waɗi wa, si tawi ɓe ñowtu nde quoi. Ah, nde hoore no ɓuuti de a wiyay. Ɗum no hulɓini. A nani? Ouais, har ɗon yewtude non. Ok, on y va, on vous écoute. Yejjitino Ousmane Gawal. Ousmane Gawal est dans la politique depuis temps Portos, mi yettike ma. Feendo Portos en dartotono Lansana Conté. E Ba Mamadou e Ousmane Gawal no ko politique. Mo hecci koy paykoy ɗo. O déjà o yeeyi dimankuyaagal makko ngal dans l'histoire de Alaji Sellu Dalen. Fow no anndi ɗum. Hay ko wonnoo ɗon ko Alpha Condé nanngunoo mo, eɗon anndi ko, hiɗa anndi Ousmane Gawal wonnoo garde corps Alpha Condé, hiɗa anndinoo ɗum? Hani mi annda. Ousmane Gawal a été garde corps de Alpha Condé dans les années 92. Aha. Est-ce que non? Oui. Je n'avais pas cette source. Réellement, Ousmane Gawal, c'était pas un pion de Alpha Condé dans RPG. C'est à reste à vérifier, hein. Dans l'UFDG. Ousmane Gawal, est-ce que c'était pas un vrai pion de Alpha Condé dans UFDG? Parce que son analyse moƴƴo, Ousmane Gawal a été garde-corps de Alpha Condé. Anndi Alpha Condé, toujours, il a toujours infiltré les gens dans les gouvernements. Fow no anndi ɗum hannde. O infiltruno, o naadi golle ɓay ko gouvernement Conté, Maliki Sankon e Lansana Kouyaté, ko Alpha Condé infiltruno ɓen fow, ko gouvernement Alpha Condé. Hay ɗuma, anndi hay Ben Albert Damantan Camara ko on ñan hay adduno moƴƴinangol Alpha Condé kadi jibinande makko nden tan Sékou Touré, mi etto ma hannde. Le papa de Albert Damantan Camara. A nani? Donc, sa analyse moƴƴa ɗo, c'est comme si Ousmane Gawal était réellement un pion de Alpha Condé au sein de l'UFDG, mi yetto ma hannde. Parce que kadi, on yii fewndo Sokano Antiri a haali on histoire ɗon fow no anndi ko ñalle kaso o ñallayno jemma o waaloyo ko palais. Ton o hiirayno. Ko ton o hiirayno. Donc, ça veut dire Ousmane Gawal, c'est un vrai pion, hein. Ko ɗum waɗi Mamadi Doumbouya ko ari ɗo kadi, a yii kadi honno yahi, honno e comment il est parti quémander, o tori ngu laamu ɗo fee Mamadi Doumbouya. O tori ngu han o hendi ngu. O yalta ɗon kadi on fow on yii ko waɗi kon fow, han suudu Alhaji Sellu Dalen ndun liɓaa si ɓe sanji mo poste. Alhamdulillahi, si a annditi ko on saa'i min mi adii yaltugol ko ɗuma ga, ko blog ma ga, innuɗaa, e tonton jooni jinnaaji mon ɗin ɗumannike min mi, sabu ko ɓe liɓi suudu Alhaji Sellu ndu anndi ko on saa'i min mi yalti mi haali. Min numa pay kun saare jumaaje ɗen fow waɗen toraare Alla e Alla liɓu ɓe fow. Na a waɗuno? Jumaaje jelu iɗa waɗa ɗum ko ɗuma ga, ko page ma ɗo. A nani? Donc, sa analyse moƴƴa ɗo, Ousmane Gawal n'a jamais été de l'UFDG, mi yetto on ɗum nan wattane ila. Parce que hannde kadi, o photo ɗo wolli Ousmane Gawal no wondi e Mamadi Doumbouya. Ko fenaande Doumbouya jokki, wallahi, billahi, tallahi. Sinon, un gouvernement qui est dissous, ɓe jatti ɓe otooje ɗen, ɓe fermi compte bancaire ji maɓɓe ɗin, passeport maɓɓe jattaama no ɓe hersinirɓe non. Si tawi Ousmane Gawal na pionjo Doumbouya, honno hanki o yaata ko palais ɗon, o jooɗo ko palais ɗon, o ñaamida e ɓen ministre ɓe ɗon? Ɗum no waawi gasugol? C'est un peu bizarre quand même. Donc, mi yeetike on ñande, wattane hila en. Hakkundan Allah, Doumbouya janfoto UFDG en plein 14 heures, mi yeeto on ɗum hannde. Ɓe janfoto on kadi hikka en plein 14 heures. Ko seedee mum on jogiɗaa ɗon no nani, ko min yeeti on. Si tawi ko aaden herso nun, Ousmane Gawal ko cagaajo, mi yeeto, mi haala kan haala ɗon, je vais même pas hésiter. C'est un prostitué intellectuel. Sinon, Ousmane Gawal n'est pas plus proche de Doumbouya que Moussa Cissé, hein, je te dis ça aujourd'hui. Moussa Cissé, l'ex-ministre des Finances. C'est un gars sûr de Mamadi Doumbouya. Ousmane Gawal n'est pas plus proche. A nani? Ouais, Jambinta, non. Je sais, c'est au bord de la mer. Mais ils étaient au palais avant d'aller là-bas. A nani, ils ont été reçus au palais avant d'aller là-bas. A nani, mi Jambinta ko windi kon ɗon. Oui, c'est au bord de la mer à l'hôtel, mais ils étaient au palais d'abord. Ko palais ɓe iwri non ɓe yahi ɗon. On faami? Voilà. Donc, ce que je veux te dire encore, Ousmane Gawal n'est pas plus proche de Mamadi Doumbouya que Moussa Cissé. A nani? Ousmane Gawal n'est pas plus proche de Mamadi Doumbouya que, on était le ministre des Affaires étrangères, Kouyaté. Mori Sanda. Mori Sanda. Ousmane Gawal n'est pas plus proche de Doumbouya que tous les autres ministres. Ko honno watta kanko hanki, il a pu se retrouver avec les Amara? Pourquoi? A faami ɗon non jooni? Voilà. Donc, ɗo ko wollugol on, mi yeetike o Mamadi Doumbouya janfoto kadi hikka ɗo yimɓe ɓen ko ɓuri ko janfii ko ñande o arno le 5 septembre. Ko ɗum mari ko mi yewtama to nani. Voilà. D'accord. Faalaaɗo o yo yennu ton. Yenne ko faala ɗum. Min mi yeeti kon Ousmane Gawal ko cagaajo, ko aaden mo hersata. A nani? Parce que o wolli aduna on fof, o wonda dimankuyaagal. Il n'a pas honte. Avec tout le bien que Alaji Cellou Dalein a fait pour Ousmane Gawal. Ko UFDG waɗani mo kon fof, ko kamɓe waɗi mo député. Kamɓe waɗani mo nden moƴƴere ɗon fof. Kanko hersaali ɗum ɗon fof, o daro, o attaque, o yaali kay gooto mo attaque o, sina Alaji Cellou, o daro kadi, hamɓe yaltina mawɗo on ko suudu makko, o daro kadi, hamɓe liɓan ɗum suudu. Donc, si goɗɗo haali ɗon fii Ousmane Gawal, ko onon fof woni, on faamaali aduna on. Sinon, tagaaɗo o hulo Allah, herso waɗata suga ɗin piiji ɗon. Donc, so on faala, are dartano ɗon Ousmane Gawal, haalon ko faalɗon. Menen, si men yalti ɗo, ne waawi amma, na waawan ma yaltangel dossier ji ɗo sur Ousmane Gawal, hay ko goɗɗo annda, a nani, mi yetto ma hannde. A nani? Ousmane Gawal, c'est un menteur de première classe. Han hannde ko fenunoo kon, o waɗi université Canada, o waɗi université Boston, ko fenaande fus, c'est du mensonge pur. Il n'a jamais fait ces universités-là. A faami ɗon? Voilà. Anndi mi yeetike ma Fonda, son ami, c'est un gars sûr ɗuma, c'est un ami. Ousmane Gawal ko wonnoo Lyon, lan waawi on yaltinangol mo dossier ji makko ɗin fow. On fow, onon ɓe, ɓe annda Ousmane Gawal. A faami non? Donc, Ousmane Gawal, c'est le malhonnête de première classe. Un malhonnête de première classe. Kono non, Allah wirta e mo on yii yeeso makko ngon ɗon ka. Mais comment lui, il peut se retrouver avec Amara Camara, ko tawata kanko ni mo mari poursuite judiciaire parce qu'il a détourné de l'argent au niveau des télécommunications et même temps o habita. Mais on détournement ɗon, anndi, je te dis une chose, quelque chose se passe au niveau du gouvernement Doumbouya ko jama on faamaali kon. Ko système gooto on ɓe woni e appliquude ko gouvernement Doumbouya. Système gooto mo ɓe installuno on tan Alpha Condé yaltingol mbuuɗi wujjina. A nani? Ko c'est le même système ils ont amené chez Doumbouya. C'est-à-dire, la meilleure façon de détourner de l'argent dans le gouvernement, c'est de monter les projets de rénovation du ministère, d'un département. A nani? Ɓe inna jooni département on no hattongini ɗum ɓe wattite. A nani? Ɓe vota budget, a nani, mbuuɗi ɗin yaltine, signe dossier ji ɗin fow, golle ɗen fuɗɗe. Mais hara non, kanko Ousmane Gawal Ba, ministre des finances ba, ministre secrétaire général à la présidence ba, lanɗo on fow hara ɓe anndi ɗin mbuuɗi huutortaake ko ne yaade ɗon. Ko ɗin mbuuɗi non ɓe ƴettata fii korompugol jamaa on. Les religieux là que vous voyez là, ɓe religieux ɓe ɓe yewton ɗon ni. A nani? C'est avec l'argent là qu'on corrompt les gens là. A nani, ko ɗin mbuuɗi ɓe ƴettuno annditi ɓay ɓe yahi New York. Fewndo ɓe yawnoo New York, ɗin mbuuɗi ɗi ɓe senndunoo New York, ko ɗin mbuuɗi yaltinaa. Donc Ousmane Gawal ko fii honɗun o hulata? Ɗun ɗoo fow ko mascarade. Mamadi Doumbouya ko fenaande jokki. Ko fenaande. Donc ɓay mbuuɗi alaa ko keesi pour sortir l'argent ɓe huutoroo no ɓe faalira non, anndi, suga ɗin dépense ji ɗon, c'est pas justifié. C'est des dépenses non justifiées au niveau de l'État. Maintenant, pour que l'État puisse mettre l'argent, ɓe waɗa ɗi no ɓe faalira, ko ɗum ɓe nata jooni, le ministère de la Pêche a besoin de tant, tant, tant chose. Wano, le temps de Alpha Condé, ils ont parlé de la reconstruction de beaucoup d'écoles scolaires, a nani, construction des barrages, construction des ponts. Ɓe yaltina budget on, mbuuɗi ɗin yalta, ɓe senda, ko ɗin mbuuɗi non Alpha Condé ƴettayno, korompa yimɓe ɓen fii campagne makko troisième mandat on. A faami non jooni, mbuuɗi ɗin décaissé, hara mo anndi fii mum, On fof on nanno histoire Nabaya Gate ka. Nabaya Gate, ɗin mbuuɗi dettannoɗaa ɗi fof au niveau de tous les ministères de l'éducation. Donc c'est un système qui est installé. C'est la même chose que les Gaawal ont fait. Gaawal ko, Gaawal waawataa dettundugol ɗin mbuuɗi ɗon fof. O ara o jooɗi ɗo e Ammara Kamara en, a nani, e Jiba en, et les Moussa Moïse. Moussa Moïse qui est le gars sûr de Mamadi Doumbouya au niveau de la communication. Est-ce que ɗum no waawi wonde? Hein? C'est pas possible. Ok, hannde Ousmane Kaba, na. Hannde ñallal ngal Conakry, deux morts, le mouvement syndical appelé manifeste un grève continuelle contre le CNRD. Kono woni ko humpiti ɗon fii ɗum. Ɗiɗo maayi, gooto maayi telen Koza, inneteeɗo Traoré, si je me trompe pas. Gooto kadi maayi Sonfonia, wiyeteeɗo Keita. Touré, Touré e Keita. Allah yaafo ɓen toon, na ɓen ɗon tun maayi. Mi anndaa so a yii hannde Mamou, bimbi ɗo Mamou. A nani? Mamou accident waɗi toon, e télé Sara Moussa ya to, camion wal tappi. Non, Daabola taw, Daabola accident moolanangal waɗi Daabola. A nani, camion wal tappi otowal. Ndaaru de. Mamou. Camion wal ari tappi otowal ɗon kadi, yimɓe njeetato maayi sur place, huit personnes, trois gravement blessés. A nani? Hakkunde Kindiya e Conakry, camion wal raati otowal kadi ngal renversi, yiite ukki camion wal ngal fof. Circulation no bloka hakkunde Kindiya e ɗuma ɗa depuis hanki. A faami? Donc, no yurmi, an tiiɗa anndi, depuis o gouvernement ɗo ari, han hannde mi yaali gouvernement kataaɗo wa CNRD. Ƴiiƴan no hibbe ñande o, sanamuuji maɓɓe yarooji ƴiiƴan. A faami, ko ɗum ɓay mi nani ɗe balɗe goo, woɓɓe goo inni sanamuuji ɗin yaltinaama ko palais no kirɗina. A nani? Voilà. Donc, o mouvement syndical ɗo, c'est une très bonne chose. J'encourage fortement, anndi ñande mi yeetino ma. Ko fen ɗo UFDG immotooɓe sofina saare nden vrai, vrai. Parce que ɗo, c'est l'occasion à jamais. Tous les ɗuma, association syndicale ji ɗin fof yalti. Donc, ko ɗo kamɓe kadi ɓe yaltata massivement. A nani, ko ɗo kadi neeniraaɓe ɓen, ɓe cuuɗi mum Libano, Bambeto, Koza, a nani, han anta to, ɓe fof kadi yo ɓe immo, ɓe réclama cuuɗi maɓɓe ɗin yo iftite. Anndi ko fen ɗo fof profitata. Mi anndaa sa faami haalan kan de. Oui, vous êtes... Inne, toutes les femmes là qui ont perdu leurs enfants, e ɓiɓɓe mum fof warano depuis temps Alpha Condé, ƴette gude boɗeeje, tiggaade boɗeeje, haɓɓon onon kadi yalton, réclamon justice fii ɓiɓɓe mon ɓen. Ɓe cuuɗi mum liɓanoo ɓen fof non kadi yalte ta on fero kayre, hein? Ta ɓe feƴu hayre fus, ta ɓe yenu hay gooto, ɓe ƴeftu pancarte ji ɗin, ɓe yalta, ɓe inna justice pour leurs enfants, justice pour leur maison. A faami, c'est le moment ou jamais. C'est le moment ou jamais. Donc, c'est une bonne chose que tout le syndicat s'est levé en même temps. A nani? Donc, les partis là, ta ɓe no tundi a syndicat jooni waɗa gere nogoy. A yii les religieux déjà corrompus là, ɓe hewtoyino ko palais. A faami? Mais il y a une chose que j'ai pas appréciée parce que Bah Oury, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup, je respecte son intelligence, je respecte son raisonnement. Mais Bah Oury et le truc aux chambres de commerce, maintenant j'ai condamné leur comportement. Innugol, c'est pas le bon moment de faire des grèves et autres là. Jooɗo ɗon an a inna, c'est pas le bon moment parce que CNRD déjà, ɓe mari calendrier maɓɓe on, ɓe joƴƴina délégation spéciale on, ɓe addi nouvelle constitution on, an Bah Oury a jooɗoto wullira gite ma ɗen parce que on hendotaako ngun laamu ɗon e hoore fii sabilillah. A faami ɗon? Donc c'est une très très bonne chose. Inne Fuuta fof yo yaltu. A nani? Kankan ton grève on suivi no anndi mi etino ma ñanden, tout le Kankan était déjà, hay ɓe faalno manifestugol déjà e ɗo e o grève syndicale yaltu. A nani? Donc, c'est l'occasion ou jamais que tout le Fouta n'a qu'à sortir, toute la basse, comment, la moyenne Guinée, la basse Guinée, la haute Guinée, la Guinée forestière, yo ɓe fof ɓe yaltu fii yo o régime iw. A faami ɗon? Mais ko sa ndaari ko ɗum ma chambre de commerce fii honɗum ɗon ɓe opposi. Parce que anndi KPC mo mari contrat ji molanaaɗi avec le gouvernement. Il va jamais s'opposer au gouvernement, hein. A faami? Bon, Anne est là-bas, ɓiɗɗo Galliano on fof ɗon anndi mo. A faami ɗon? et le patron du patronat, ɓen ɗon ɓe opposotaako, parce que ko intérêt maɓɓe on kamɓe ɓe woni e ndaarude, ɓe loppitaaka e jamaa on. Les Sonoko, les Sonoko. Population on anndu, les gens là s'en foutent de d'eux. Le gouvernement s'en fout d'eux, parce que seedee mun kadi, si tawi ɓe ma appino fii gouvernement ngon, ko fii honɗun kamɓe hanki ɓe yaata ɓe jooɗoo, ɓe waɗa feetuji, ɓe ñaama ñaametee welɗo, ɓe yara juuji welɗi, hara jamaa on no tampi? Est-ce que ça c'est normal? Non. Non. A nani? Si Amara Camara, ɓe maapino fii o grève ɗo, si ɓe maapino fii leydi, est-ce que hanki kamɓe ɓe jooɗto ɓe waɗugol fête? A nani? O programme ɗo, Mimis kadi la Guinée, mi yettun hannde gouvernement on hayno ɓaawo ton, nani? Anndi aduna on fof yalti ɓen ni Mimis. Oui, c'est vrai, elle a fait un bon truc, elle a réuni les tiktokers de l'Afrique en Guinée, ko show labaaɗo fof no welti ko goonga, mais mi yettun gouvernement on no ɓaawo, ko kamɓe jonni mo ɗin mbuuɗi, kamɓe woni ɓaawo ton fof, seedeeji ɗin on yii. Sinon, si ɓe alaano ton, il y avait pas de raison que, comment on appelle ça, Dansa Kourouma reçoit les tiktokers au Parlement, il y avait pas de raison que le gouvernement, à la présidence, on reçoit les tiktokers. Ka. Ouais. A faami ala ça? Et puis, ko fii honɗun kadi kamɓe, une seule journée, ɓe décida pour le week-end des tiktokers, ɓe ajjita internet on, alors que des mois et des mois, la population est pénalisée. La population souffre. Le gouvernement même perd des milliards. Parce que l'internet aujourd'hui, c'est l'outil incontournable. Aduna on fof hannde a waawataa wuurgol ɓaawo internet. Hannde en yewtuno fii mun ɗo ñande goo. Hay banque ji ɗin mbuuɗi transfert banque ji ɗin si internet alaa waawataa waɗde. A nani? Ɗi piiji international fof ko yiyata hannde si internet alaa waawataa waɗde. Donc gouvernement on déjà était perdant. Ko tellement ɓe mara hakkil. Ko honno ɓen pour une nuit, deux nuits ɓe jonnitata internet pour les tiktokers? Yimɓe ɓen no jooɗii kamɓe ɓe sikku ɗum, ah, c'est du succès, voilà, les tiktokers se sont réunis en Guinée. C'est faux, c'est pas pour vous. C'est le gouvernement qui est derrière ça. Le gouvernement qui a donné l'argent à la fille. Je n'ai rien contre Mimi, je n'ai rien contre elle, ko artiste makko. Kono ko fenaande, ko gouvernement on waɗi on visibilité, on yaali e discours makko so on pour remercier son oncle Mamadi Doumbouya, pour remercier le gouvernement guinéen. Tout ça, ce sont des signes. Sinon, ils n'ont pas droit de recevoir ces gens-là au palais, ni au parlement, parce que c'est pas quelque chose qui est politique, c'est culturel. Hein? Ndaare, Amadou Amlo ɗo, combien de spectacles organise Belgique ɗo, France ɗo? Est-ce que han hannde ɓe recevi ɓen artiste ɓe ɗon ko Élysée? Non, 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 non. Voilà. Tu as vu le spectacle de, comment on appelle ça, le petit Malien là, le chanteur là, Sidiki. Son spectacle à Paris. Est-ce qu'il a été reçu à l'Élysée pour ça? Sidiki Diabaté, même Fally Ipupa n'était pas reçu par Macron. Voilà. Est-ce que Fally Ipupa a été reçu au palais parce qu'il a organisé le plus grand show à Paris? Non. Non. A faami? Donc c'est politique. C'est du n'importe quoi. Hiɗen ɗaani. Non, so ndaari d'ailleurs, alaa Mimi si ko itta budget fii billet d'avion de 20 personnes. Il y avait 20 TikTokers. Ah, ah, c'est ça. E loja ɓe kadi e hôtel ɓurɗo sattude on Conakry, ko honto ittata ɗi mbuuɗi? C'était faux. Kadi événement on, en évolue, a tawa e mbuuɗi ko yalti ɗon, ko wata waɗde ɗin frais ji. Ko honto Mimi ittata ɗi mbuuɗi ɗon? Ouais. Pour loger tous ces artistes-là à l'hôtel Camaïeu. C'est impossible. Leur billet d'avion, ko honto ittata ɗi mbuuɗi ɗon? Non. A faami ɗon? C'est impossible. Donc, mi yetti ko jama yo ɓe jooɗo ɓe weddito. Donc, mi Voilà, là, je vous pose une question. Ko no retardini hannde nomugol Premier ministre au sein du Palais Mohamed V? E anndi nomugol Premier ministre Paykun Saare? Oui. An lanɗo on hannde ko wonɗaa ɗon Paykun Saare, ko wonɗaa ni, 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 ni. Si tawii hannde ɗa foɗɗi ƴettugol un gérant fii business maa on. Hein? Oui. Ko hombo suɓotoɗaa? Ko mo ɓuri faamondirde on. Ko ɓurɗaa faamondirde on ne? Mais ko hombo ɓurta ƴettugol? Ko gollanoowo ma on. Ya, ko gollanoowo lan on de, ko ɗum woni mo mi faamondiri on. Toi, tu es président de la République, un gouvernement de transition, dans un pays où le climat politique est très, très compliqué. An a ƴettay premier ministre jo waɗa gollanoowo Alhaji Sellu. A ƴettay premier ministre jo waɗa gollanoowo Lansana Fuyante. A ƴettay premier ministre gollanoowo Mamadou Sylla. Non. Déjà, Doumbouya, c'est net, clair et précis, ne veut pas rendre le pouvoir. Donc, tout premier ministre qui va choisir, il faut que ça soit un premier ministre qui va suivre ses ordres. Premier ministre gollanoowo mo, on waɗanoowo mo faaleeji makko ɗin. Kon ko ɗum waɗi non, suɓagol premier ministre no satti han, parce que ko bee tawa ko yaa heɓu goɗɗo gollanoo ma on tigiri. Anndi ko yi'ata ɓen na le premier ministre va choisir son gouvernement, ko fenaande. Parce que le premier ministre, quand il vient, lanɗo on inna mo ko ni goy mi faalira, ko ni waɗira, ko ni, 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 ni. Parce que lanɗo on, en cas de vacances de pouvoir, le premier ministre doit gérer. Un. En cas de pépin, pépin, si tawi o yii ton premier ministre on, be o protégea mo ɓaawo. On yii Vladimir Poutine ko wannoo kon Russie, fow yii ɗum, ko siɗɗo makko on waɗi premier ministre. O waɗi hoore makko premier ministre, o change constitution, o arti. A nani? On a vu ça partout dans le monde. Barack Obama ko wonnoo président, ko Joe Biden wonnoo son homme sûr. Ɓay o yii ton ko Joe Biden artinaa non, faami? Ɗum non naa la Guinée tun de, ko aduna on fow no ton. Yii fenɗo Macky Sall, son programme, c'était Ba qui va venir. A nani? Ouattara, c'est pareil. Donc, partout dans le monde, c'est comme ça. Donc, haa ton Guinée ɗo, sikku ɗo Mamadi Doumbouya choisi selon premier ministre jo mo yiɗuɗo la Guinée ɓuri mo, mo jama on yiɗi ɓuri mo. Non, ɗum ɗon ko fenaande non. Il va choisir un premier ministre qui va travailler pour lui. Mais je vais te féliciter sur une chose, ko waalɗaa ɗo ɗe balɗe, fii on premier ministre, min kadi mi ɓeydana ma ɗon, mi encourage ma ɗon. C'est maintenant ko fen ɗo non Fuuta fow foddi mooɓagol, Fuuta fow, mawɓe yugol ley to han dow ga Konakiri. Ɓe mooɓo kamɓe kadi ɓe ara ɓe yiida e Dumbuya ɓe enna baaba, jooni ɗa anndi menen kadi men prêt wakki gollidirgol ma de. Kono menen kadi ko pullo men faalaa de premier ministre. Voilà. Voilà. Ça, c'est ko haalɗaa ko naa fenaande. Ɓe foddi waɗugol lobbying, ɓe joɗɗina pullo premier ministre jo. Mawɓe ɓen no foddi argol ɓe yiida e makko, ɓe enna baaba, depuis Lansana Conté feƴƴini. Dadis ari, ko Komara wonnoo premier ministre. Sekouba Konaté ari, Jean-Marie Doré. Alpha Condé est venu, trois premiers ministres de Forécariah. Mamadi Doumbouya ari, o waɗi Mohamed Béavogui et le dernier qu'on a vu partir. Donc, depuis plus de combien d'années la Guinée? Presque 15 ans, premier ministre ɓe ɓen fow pullo tawaaka e maɓɓe. Donc, ɓe foddi kamɓe kadi ɓe immoo ɓe ara ɓe tawa lan ɗon, ɓe enna baaba, menen, men waawi ko golludugol e ma, kono bee joɗɗinanaa men pulɗo premier ministre jo. Comme je le disais. Maintenant, sa ndaari ko gouvernement, parce que Mamadi Doumbouya goy, a yii hannde Ousmane Galo on fow yon imo ɗon. Ça veut dire que c'est faux son dissolution du pouvoir là. C'est faux. Ko fenaande. C'est une distraction à la veille. O ɗuma anndi ɓay manifestation woni prévu, syndicat on dartike mo. Fii innugol ɓe jooni on anndi men mara gouvernement accu on taw waɗu grève on, han gouvernement keso ara on négocide on. Ko fenaande, ko janfa ɓe waɗi, ko fenaande fus. A nani? Maintenant, dans le gouvernement de Mamadi Doumbouya, le meilleur ministre, woni Sosojo ba, woni Maninka ba, woni Forestier ba, woni Fulɓe ba, fow no anndi ko Alpha Bakar Bari. Ouais. Alpha Bakar Bari, Bari mo Bari. C'est le meilleur ministre de Mamadi Doumbouya. Les 2 ans et 4 mois passés, le meilleur ministre en Guinée actuellement, c'est Alpha Bakar Bari. Ouais. Ɗum suuɗaaki few. Ministre de l'enseignement. Direct, c'est visible. Ouais. Étant donné que c'est un cadre intellectuel qui sait travailler, mo waawi gollugol, o wolli seede, mo waawi hoore makko, mo teddini hoore makko, o toninkinaaki, o wondaa birdi birdi. Donc, on anndi o alaa, on anndi o alaa garde corps. Il n'a pas de garde corps. Ouais, mais c'est le seul ministre qui n'a pas besoin de cortège, hein, kanko tun e chauffeur jo. Il n'a pas de garde corps. Et mais voilà, c'est un être qui est humble. Ko tagaaɗo, c'est-à-dire ta en perdu mo. A faami alan kan? Ouais. Ta en perdu Alpha Baka. Ouais. Il faut pas le perdre. A faami non jooni? Parce que tout compte fait, Mamadi Doumbouya, il va pas renvoyer tous ces gens-là. Donc, il faut profiter de cette occasion. Notre frère, notre grand frère qui fait du bon boulot, hein, qui a fait des preuves, bon, il faut faire sa campagne, on a premier ministre. Parce que kanko mo gollude. Ouais. Il travaille, il faut voir l'innovation qu'il fait au niveau des écoles professionnelles. Ɗin ko danni kon fof kadi suuɗaaki no waali ko kene ɗon. Ta fulɓe ɓen jooɗo ɗo, ɓen na jooni, a Mamadi Doumbouya, et ça va bien, ça se négocie par derrière. Mi yetto on so waɗi ɗum, on jooɗto ngal ɗum nani. Donc, premier ministre, affaire premier ministre Doumbouya ko goɗɗo joɗɗinta gollanay ɗum. O waɗata ɗon de goɗɗo mo jama on faalaade. Il va pas le faire. Donc, ko ɗum mi mari kon ɓeyda ɗon nani. D'accord, kono donc, yewtoore maa nden ko yewtoore kelɗunde, ko yewtoore mokko ba. Ɓe anndi min ni ma. Arooɓe ɓen ɗo, a o jannga, onon jannguɓen fof on jooɗi depuis duuɓi, depuis 1958 on waawaali goɗɗum e leydi. Hein? An Paykun Saare a jannga, kamɓe jannguɓe ɓen fof. Depuis 1958, laamu ngun fof no jiiɓude ɓe. Waylita ɓe, waɗira ɓe no ɓe faalira, wa fari. Ɗikula, lanndal ngal mi lanndoto on ɗo ngal, ko honno yiiruɗon fii o procès Giɗo Fulɓe hannde, fuɗɗiiɗo vendredi passé? Bon, yo Allah wallu Giɗo Fullo o hetto, a nani? E tooñaaɓe ɓen fof kadi Allah wallu ɓe fof ɓe hetto. Tout ce que tooñaaɓe ɓen fof de. Kanko Giɗo Fulɓe ɓen fof yo Allah wallu ɓe fof ɓe hetto. Mo mari ɓeynguure, ɓeynguure makko nden no besoin e makko, paykunkun makko no besoin e makko, vraiment. E si mi yiino Giɗo Pullo e paykun makko, kun anndi mo yiɗunoo mo moƴƴano. Donc, no yurmi yi'ugol hannde paykun makko, kun alaa yi'ude ben makko, c'est pas normal. A faami? Bon, je pense très bien, e anndi wonde goo no toon, mi yettike ma, o sariya la Guinée, na sariya. Le gouvernement guinéen, c'est pas un gouvernement sérieux. C'est pas un gouvernement responsable, c'est un gouvernement immature. Ko ɓe waɗata wo ko yo on anndu calcul no ɓaawo ɗon. A faami? Ko ɓe waɗata wo o gouvernement annde, ko mi yi'e tun hannde, annde, il y a des calculs derrière. Donc, sa yii hannde, ɓe inni ɓe waɗay procès on, ɓe addi ɓen yimɓe ɗon fow, ko yo maandito kadi. On yi'ay ɗee balɗe aroyooje, pour calmer la situation, Mamadi Doumbouya va gracier les gens là, fii jippingol ɓernde jamaa on, weltina woɓɓe goo, a nani, weltintina woɓɓe goo, c'est ce qui va arriver. Donc, ko ɗum waɗi ɓe entami o procès ɗo jooni non, anndi no mi yettor ma non, parce que leydi ndin no arde chauffugol, a faami, mo anndi piiji buy no fewti mo, mo faala joɗɗingol délégation on vota nouveau ɗuma on, constitution on, a faami, ko haalata ko mo ɓornaade leppiiji, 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 parce qu'il a besoin de Fouta, hein, attention, hein. Ah, ça, c'est un message. Il a besoin de Fouta. Mamadi Doumbouya a besoin de Fouta, parce que mo anndi tant que o heɓaali Fouta, o waawata few. Il peut pas. Non. A faami non? Jooni ɗum ɗo fof no tawa e on programme ɗon, si Allah jaɓi on yiyay, Giɗo Fulɓe en yahay ton, yewte pirti pirti tak, on va sortir un décret, le gouvernement. Bon, a nani, ɓe changeay goy, parce que sa haali goɗɗum tun, ɓe wolla e goɗɗum goo, finnugol ko haalɗaa ko naa ɗum ɗon. A faami? Donc, a yiyoyay ɗo, aroyay ɗo e ɗin programme ji fuɗɗo, il va gratifier beaucoup de personnes, fii yo jamaa on weltoro mo, a nani, waɗa Giɗo Fulɗo kadi yalta, o inna, e Doumbouya accitii lan jooni, min kadi mi duwanike mo, wano o banndiraawo men wonɗo Belgique ɗa, anndi Doumbouya ko ƴettunoo laamu acciti mo, annditi. Addi acco, ah, ok, mi anndi. Voilà, anndi ɓen ɗon fow, e weltino en ni Doumbouya si votante ɓe votanay mo. Donc c'est un calendrier caché, c'est un programme caché, c'est pas vraiment sincère, tan hoolo ɓe few nani. Si ɓe inni ƴawee dow jipporo ley. Donc, ko ɗum mi waawi ɓeydugol hoore ɗo, nani? Ah, on jarama, tonton. Mais, oui, de tout compte fait, c'est bien pour lui de retrouver sa liberté, de rentrer dans sa famille. Parce que Giɗo Pullo, e peu importe ko haalɗaa o hoore makko, mais ko tagaaɗo gollo, o holli aduna on fof, il est courageux, il travaille. O yaha ayno o rema, o encourage yimɓe ɓen. Donc, c'est un garçon, il faut féliciter. Vraiment, à cause de ça, min lan weltori mo sabu ɗum ɗon. A nani, quel que soit jikku makko ba, ko moƴƴi o moƴƴa, min lan anndi ɗo ko gorko golloowo mo wakkili. Aaden immoto yaha rema, ko aaden wakkiliiɗo. Donc, franchement, il mérite sa liberté, nani? D'accord. Merci beaucoup, tonton, quand même, d'avoir passé imprévu. Ça fait plaisir, hein? Merci beaucoup, merci. Si ɗa ɗon mari, kaa ko message on mbo faa ɗon feƴƴinande Mamadi Doumbouya, parce qu'il est parmi nous là. Non, Doumbouya, min mi yeeto mo ɓiyum gootum. Mais du coup, là, je voulais vous poser une question, là. Doumbouya est sorti deux fois, mais yimɓe ɓen Kaloum yaltanaali mo. Qu'est-ce que vous en pensez? Non, ɓe waawataa mo yaltande fii honɗum, parce que anndi rewɓe ɓen Kaloum ton, o memi goɗɗum ko o memataano, il a touché le cœur du Kaloum. A nani? Yimɓe Kaloum ɓen no laaɓani ɓe pos hannde ɗin cuuɗi ko liɓaa ɗin explosion ji Doumbouya no tawa e mo anndi fii mum. Ko plan makko ɓe e on non. Donc ɓe weltantaako mo parce que mo anniyi raɗagol ɓen ɗon Kaloum ɗon few. A faam, ɓe weltantaako mo. Jooni le kadi, si tawi no o anndaano fii mum, ñande ɗum wannoo, le lendemain, il allait se présenter pour saluer les familles, il allait demander des excuses, il allait dédommager les familles, il allait reloger les familles. A nani? Donc ɗum ɗon no hersinani ɓe yi'ugol jiidiraaɓe, mokobaaɓe no waalaade yaasi. Anndi alaa cuuɗi, cuuɗi mum liɓaama. Donc ɓe yaltataa ɓe weltanoo mo. Kono ɗo yo yaltu déjà, ɓe senndino mbuuɗi e woɓɓe goy, ɓe senndii ton mbuuɗi ko saare, fii yo jama on yaltu. Ɓe sennduno mbuuɗi, fii yo jama on yaltu, mais yaltiraaka no ɓe faaliranoo non. A faami ɗon non jooni? Ouais. Non, quand même, il y avait pas de monde, hein. Il y avait pas de monde. Il y avait pas de monde. Il y avait que des militaires. Woɓɓe gaa no jooɗii sera ɓe yala. Ɓe yaltaali, ɓe yaltaali. Ɓe yaltaali, sa wattanii la kadi ko immeuble yimɓe ɓe wonnayno ko golleeɓe ɓen, ce sont des administrateurs, ce sont des employés de l'État. Anndi, ko birooji, ko yimɓe ko biro yalti. Ko yimɓe ɓen wonɓe ko biro yaltinaa. Patron ɓe maɓɓe en yo ɓe yalta, yal ɓen na prési, ɓe sonka ɗon, ɓe aaca, ɓe towna juuɗe. A faami ɗon? Voilà. Donc, Doumbouya, si ko min woni mo, si tawi lan waajo mo, il n'est jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard pour s'en sortir. Kono no o watta, il n'a qu'à rencontrer le vrai leader, les vrais leaders, o jooɗido e maɓɓe, o lanndoo ɓe ballal, o toroo ɓe yaafuyee, a nani, o toroo ɓe yaafuyee. O lanndoo ɓe ballal, ɓe créa gouvernement d'union nationale. A faami, un gouvernement de consensus, sans intérêt, sans sous-entendu, o heɓa garantie, parce que ko ɗum mankani mo, ɓe annditi depuis o ƴettuno laamu ngun, min ni, Doumbouya a besoin de quelqu'un qui va lui garantir, si laamu ngun lanni, o heɓata problème. A faami ɗon? Donc, be o heɓa ɗum ɗon, ça c'est obligatoire, c'est obligatoire. Kono ene jamais trop tard, mo waawi suɓagol e ɓen ɗon fow, o jooɗo, o yewtida e marɓe doole ɓen, o inna ɓe, ɓe wallito mo, ɓe créa gouvernement d'union nationale, o sorto e hoore jam. Hay si tawi goɗɗum waɗi ɓaawo ton, hara kanko o tawaaka, aduna on fow yii o waɗi ko wattee kon. A faami? Mais ɗa anndi huɗaaɗo on ko huɗaaɗo, hay sa naadi mo ko aljanna, o inna e gaa no ɓutti panndi, yaltine lan gaa. Faami? Voilà. Et puis kadi si kudditiri ɓaawo goɗɗo e hakkeeji goo no ton ko gerɗa o, o sansata. Donc ça m'étonnerait Doumbouya sansa. Ça m'étonnerait. Ouais. Ça m'étonnerait, oui, parce que yimɓe buy waraama. Ouais. Yimɓe buy waraama, ko anndi fii mum kadi ko woni sabu mum. Donc, hiɗa anndi hakkeeji ɗin no ɓaawo makko. Ouais, ɓe yimɓe ko, hakkele yaataago e laakara. Ɓe yimɓe ko woni wullude ɗo, ina accidi mo e Allah. Voilà, ko ɗum mi waawi ɓeydugol toon, nani? Ok, merci beaucoup, tonton. Albarka buy, albarka. Assalamu alaikum. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, tonton était en passage ici. No anndirɗon non, haray ko fii o programme ɗo wonnoɗen yewtude. Ɗon anndi Ousmane Gawal s'est retrouvé hier dans une table avec Amara Camara. Voilà, vous allez voir ça. E hino ɗo, Ousmane Gawal. Hersata. Hein? Yahi e hôtel no jooɗii ton. Voilà, voilà Amara Camara, voilà Djiba, voilà Mori Condé ici. Donc ɓe retrouve ɗo e Mimisu, kañum e influenceur jo ivoirien o, mo e honno wiyete Mokoso. Voilà, ils sont retrouvés ici pour faire des mamaya. Kono ndaare Ousmane Gawal, o hori kene. Hey, aya e wufundu cofe. Mbari, haalante haala. Si ɓe reconduisali ma e o gouvernement, haray bare ma joori untu. O yimo ɗo, ina Ousmane Gawal. Depuis o limosa, quoi, no gasa ko o photo ɗo atti ɗo yiide. Bon, c'est pas tout le monde qui a ça. Ndaare. Hey. Aya, wufunde cofe. Ousmane Gawal ala ñaamude. Il a perdu de poids, hein? Oui. Ndeysaan. Fait pitié, hein? Kanko heɓino kudde, ha jooni ko o bunɗo, ko ma watto lunette claire. Donc, ɗum ɗo ko feƴƴi, ko hanki. Woɓɓe wi ko, bon, c'est pas, c'est dans un hôtel quand même à Conakry, et qui était précis, franchement, Ousmane Gawal, normalement, mo duwano heɓugol ko wiyetee kon hersa. Tu vois, mo duwano heɓugol hersa, parce que sa yi hannde no ɓe cikkiri ɓe non. C'est bizarre. An autorité tippinama e oto, jaɓa otowal ngal, naɓa garage gouvernement, ɓe nodda ma fii hirtagol, yaha ɗo a dow mooru quoi. C'est bizarre ça, hein? Tu dois changer de comportement, mais malgré ɓe wi, ko ɗaraɗa o, ko, bon, il peut pas quoi. Parce que hannde mo yaade ka palais, mo noddude ɓe, inna ɓe, "Eh, so on ƴittii lan, haray alaa no mi wonira, ko mi waɗani on kon fow." Il se plaignait. Ousmane Gawal se plaint. Il dit, "Ah, so on ƴittii lan, ko no mi watta?" O yi'i ɓe jaldi lan, ni, ni, Ousmane Gawal, mi anndaa ko vidéo janjelu o naɓani yimɓe. Mo naɓa tun, mo jindina, tu vois. Ça fait pitié de voir ça, enfin. Ko mi datama, tôt ou tard, faut savoir que le pouvoir de Doumbouya va finir. Ça, c'est clair. Ça va finir par A ou B, mais ça va finir parce que ça n'aboutira à rien du tout. Donc, en carrière politiquement, a tunini. Donc, c'est fini, c'est fini. Donc, il y aura pas d'autre chose. Donc, kadi, ɗan annditinde ɗaɓɓooɓe laamu ɓen fow. Kala ɗaɓɓoowo laamu ɗo, ɗaɓɓu moyen jogoɗaa de. Kala ɗaɓɓoowo laamu, faut chercher de moyen jogitoɗaa. Ɗon anndi ko ɗum waɗi si politicien ɓe fulɓe ɓen no faibli. Mbuuɗi maɓɓe ko wona ko gollireede e partiji politique ɓurɗi ɗin ko militant ɓe ɓen woni contribude. Si tawno ko leader on wonno ɗaɓɓude, harayno, c'est pas comme ça que ça va vivre. À partir de là, ko gooto pet menen men contribuanta ko Cellou Dalein. Si feƴƴii e Cellou Dalein. Kala ɗaɓɓoowo ɗo laamu. D'ailleurs, si a yii la Guinée no sonji, ko ɓittiiɓe e weelaaɓe e faalaaɓe wujjude woni woneede ministre. Ko ɗum si ɓe hendike mbuuɗi ɓe adiray ɗum ɓe faalira. No anndirton non no jiiɓitii seeɗa si tawii o assemblée ko ɓe noddirta CNT, si ɗum ɗo waɗaaka dissoudre, tippina. Haray haani ko laaɓi alaa. Ɗon anndi ka assemblée, ko mi haalani on kon tun, hiɓe winndi ton sartiji ɗi ɓe faalaa ɗi, ɗi ɓe faalaa yaltinde. Kono haani no maapini ɓe moƴƴa, ko honno ɓe yaltinirta ɗum ɗon, jamaa la Guinée on heɗitoo. Kono souvent, ko yo on tuɗu noppi, fii yo on anndu ko woni kon arde yeeso, haray ko saati kon hino laati. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, e feƴƴinɓe ɓen hannde Conakry fow, yo Allah on yaafo ɓe. Sabu na ko e hoore tooñe ɓe wari fella ɓen, waɗɓe ɓen accident ko muuye Allah. Donc, so a yii chaque moment lan addaneede ni hay photoji, ko tawata sukaaɓe no fella, woɓɓe juuɗe mum no fella, woɓɓe koyɗe mum kañum kadi no gaaña. Ɗum ɗo fof no yurmini, no satti trop. Kono bon, min ko mi toroto ɗo syndicat ɓen, ko rappelugol ɓe, informa ɓe, ka ɓe fokkiti ɗo. Ta ɓe yiltitor ɓaawo de, na ɓe inu ɗo, parce que mi yiɗo jooni dans un article publié qu'on vient de m'envoyer là, haray wo ɓe fixi fii mercredi, fii Seck Jamal, journaliste jo jogitaaɗo on ton. Ɗum anndi on no tawa e ko atti feññinangol Guinéen ɓe ɓen, Ousmane Gawal ko ennemi de presse. Awa e nder ɗum ɗon, haani ɗum waawaali heƴude e CNRD on, ko ɗum waɗi si ɓe jogitoyi mo, ɓe kondani mo. Jooni non ɗon anndi hari mo noddi appel fii fuɗɗitagol ñaawoore nden, haray non ko ɓe yi'i kon feƴƴi hannde Conakry, Haray ɓe newni ɗum ɗon. Jooni non si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray syndicat ɓen ko yo piiru fii intérêt leydi ndin kadi moƴƴa moƴƴa. Ay ɗon anndi na yon piiran ko faala ɗon kon tun. Hannde kadi ɗo si internet kupi, ko jamaa Lagine on fop duwa yaltude. Parce que haray Mamadi Doumbouya ko waasere needi faala hollude jamaa leydi ndin. So yii ɗo o artiri internet to en un clin d'œil, hannde kay si kupi ɗo, ko jamaa fop révolte. Parce que tout simplement, il veut vous priver de la vie. Ɗum non hino tawa e sakkindagol menen ɓe influenceur ɓe, blogueur ɓe, wonirɓe e leyɗe janane, feƴƴinay ɓe message ji ɗi, fii yo jamaa Lagine on jento. Ɗon anndi hannde so yii ɓe noddude ɗo des blogueurs, des influenceurs, ɗum ɗo fof ko fii yo image ji maɓɓe ɗin yeeye. Enfin, menen non, meɗen ɗo, tu vois, ɓe valorisata Guinéen ɓe, mais enfin, tout finira par finir. Parce que hay ɓe addi ɗo Ivoirien jo, walla ɓe addi ɗo Camerounais jo, walla Congolais jo, on ko wolata kon, Guinéen ɓe ɓen jentotaako. Ko menen ɓe ɓe yawiti ɗo, ko Guinéen ɓe ɓen jentoto men. Parce que Guinéen ɓe ɓen ko menen anndi. Ko menen woni prioritaire. Menen woni favori. Parce que Lagine, ko menen ɓe jentoto. Ko men wi'o ko ɗum ɓe anndi. Bon, wano luttuɓe, si vous voulez, vous allez réunir tous les influenceurs du monde en Guinée, hein. Ça ne changera rien. Parce que la communication et les stratégies, c'est nous qui les détient. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, je vous souhaite une excellente soirée. On se retrouve à partir de 20 heures demain. Comme habitude, comme l'heure-ci. Ɗon anndi ñande wo e ñande e saaji ɗin fof, si tawi tout va bien, en waaway humputugol jamaa on ko faandi ko fewndi ka saare Conakry. Et je vous souhaite une excellente soirée. Et merci beaucoup aussi à toutes les personnes qui ont partagé ce direct, hein, sans oublier, sans exception, parce que je ne vous connais pas tous. Et merci encore les gens qui vont le voir. Aïe! Je vous embrasse.